Pujoniyo bhikkhu songhogan, tarare mor tumi ashirbad. Tumi iyot sutro sunila, songho dan golla, bibidho dan golla. Ei danor punyor darai bekkunor mongol ok. Mui hadokkon dhormo desona gorim, se poredi jodi tomar hono hissu dhormiyo bisoy pujor guribar thaide oi, pujor loi pariba. Mui mo bakko hoi ai, pujor hom. Pujor loi bine hom de. Sramon probojjito. Buddho dan parami, sil parami, nostro parami, progga parami, bijjo parami, khanti parami, sotto parami, obistham parami, moitri parami, upekka parami hoda hoide. Son moddhe ekko agede noskromo parami. Noskromo parami ortho ei songsar dhormo orthat grihi jibon tek gurinei guri probojjito oyede. Sibere hoide noskromo parami. Homendi 1 sapta tha puribo. Te se parami anor hedu obode, homendi 1 sapta. Te se ek dagi noskromo parami gunno otte jon ek dagi bhikkhuan, ek dagi bohu din than, bohu bojor than. Te senokkori Bonobhante hoyede, jara bile sramon oye ba bhikkhu oye, 10 bojor thelak ba 5 bojor thelak, upoma 5 bojor thelak, sigun ole ak jormot 10 bojor thei paribakkoi, Bonobhante hoide. Ei jormot jodi 10 bojor thei paron, se jormobot ak jormot 20 bojor thei paribakkoi hoide. Sigune jodi aro se jormot jodi 20 bojor than, ak jormot jodi 40 bojor thei pariba. Ende guri, sanskar onei oi, jedandi te sara jibon probojjito thei paribo. Ta se noskromo paramiyan no thele naki, ei tattun nana hobode mui ekkore ecchong no jemar, je hoyekdin pore ekkore loi jebo te. Karon poncho kamo gun, mata bondhon, pita bondhon, putro bondhon, stri bondhon, konna bondhon, poncho kamo gun, mane poncho kamo to rup, sobdo, gondo, ros, sporso bondhon, adhipotto bondhon. Adhipotto to khomota, bibhinno dhoronor khomota, hari khomota denne, ye harbari khomota, ye chairman khomota, ye rajar khomota, ye MP khomota, ye bile adamot murubbi, ye bile birat jomidar, ye bile neng mogo guri harbari de dangor bode, khomota bhinno bhinno age songsarot. Adhipotto bondhon, ek ekjone khomota ek dokke, se khomota bondhonani age thani. Poncho kamo gun. Ei se bondhonani ile tui themole ja puribo. Emon bondhon de. Se bondhon hoyede luo sigel loi banile je manuj bani thon sini hissu no hotte. Ei bondhonani sitte bej dangor hoyede. Sami, muk, puk, ji, mata, pita, tarpore poncho kamo gun, adhipotto bondhon. Ei bondhonani ile luo sigol loi bani thele hi system bej bondhon oide. Ene no dege, hintu emon akorshon gore, emon bondhon gore, sei mata bondhon gai gai gele gore ja puribo. Ami jot raj bonebar bohut degi. Ekkore ecchong honde, hoi mane aro bohut buro manuj. Bekke sagori bagori pele belai. Mo puyo pudobo oi anjon diye bodonde. Than, no jeba no donde. E bejala to paronde, ba aro donde. Emon ekkan bondhon de. Gai gai ja puribo de, hissu na hoto na. Ei jara jormo jormantoror noskromo parami thai, ei sigun te thei paribakke. Te ekku do morottune sramon obo sadinne, ekku mile unor obosta ejebe obode. Te Bonobhante hoide mile unor ei ottoporiskar dan gojjo. Ottoporiskar dan golle se noskromor parami kichu ongso ole obo, punno no obo, kichu obode. Tar pore Angocche Purnima, Shukla Pokkhor Ostomi, Krishna Pokkhor Ostomi, Ottosil palibe hoile Bonobhante. Ottosil paleba Purnima, Omabocche, Shukla Pokkhe, Krishna Pokkhe maje serbo, satta ekko pore. Tar pore olode Ostoporiskar dan. Jara Ostoporiskar dan goron, sini ole Brahmacharya jibon do thei pariba. Jara jormo jormantore Ottosil palebak, sigune ole ek jormot sei Brahmacharya jibonan ei pale paribak de. Te ekku Bono Biharot 7 din palon guri na, Bonobhanter niyom, 7 din ole te sei poripunno on pai. Te undi Simrongot 1 ghonta ter duon. Ikko hai, ama diyo magon. Di dinne, tin dinne, ille ek jai lakke. Bondo nei, di dinne, tin dinne. Mui motto mui hoda di, program de so. More Bonobhante mana guri to mui no parim hote. Program de so hote, te dibo na dibo no parim. Obak ko mui diye parim hote. Sidu 1 ghonta te duon do. Je lebai di sange. Hai hi do. Je agune lebai ba, lebai di jani jani. Ei ille bondo de, kurbano bondo balukkun elak. Tin dinette. Mane daga sidagan sara di oron tin dinette. Indi ama lagede 1 sapta. Te Bonobhante hoide 1 sapta no purele sei paramiyan, sei punyoan poripunno noi. Ei, senotte, ei diyo tumi sramon oi. Sramon ole 7 din purele sei noskromo parami hiju ole punnota obode aide. Noskromo paramir gun hi? Hette puron goron? Hono jonmot nije sommok sombuddho obogoi. Sommok sombuddho oi no parile, pocchak Buddho obogoi te. Pocchak Buddho jodi oi no pare, orhot obogoi. Je hono ekkan obogoi te. Hono ek jonmot. Lokkho koti jonmot ami poripuron gotte, je hono ek jonmot te hamakkai noi sommok sombuddho obogoi, noi pocchak Buddho obogoi, noi orhot hamakkai obogoi. Je hono ekkan oi pebo te. Bhogoban Buddhor bani sini. Noi nije sommok sombuddho obogoi de manuj noi, te obogoi de nije sommok sombuddho, othoba pocchak Buddho obogoi, othoba orhot obogoi, je hono ekkan obogoi de te. Hintu onno jone hon noi de, te nije obogoi de se noskromo parami punyor phol. Te ei sob saide ei parami punno dale bej guri aro jen tinen jinis guruttopurno. Sommok sombuddho, pocchak Buddho, orhot obar. Egile je dole dale bhikkhu one oi ba sramon oi, dole dale sil pali no hale jibonan hade pare, se ek prokar. Ar ditiyo prokar, bor Buddho murti banene bane sibere puja bebosta gorana. Akkon olode Buddho je gaccho tole dhyan gurinei Buddho lab oye se bodhi brikkogun dole lagene lage se sanskar gurinei guri dole dale pujar bebosta guri dena. Ei tinen karone. Buddho je gaccho tole Buddho lab gocche, se gajor bongsodhor puribo, ba bot gaj sagor sigun odo noi. Je gaccho tole Buddho lab gocche, se gaccho bongsodhor, Buddho je gaccho tole Buddho lab gocche, se gajor bongso puribo. Goyar se gaccho bongso puribo. Ek. Tar pore sibere dole dale, ei, lagene lagei, dole dale se dintte, se dintte gire dire dire di pujar bebosta guri dena. Sot, ei sot Buddho murti bojene bojei puja bebosta gorile, te sibet manuj te ecche ekka, te ecche ekka jade, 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 mane birat parami punno obode. Iyan idu bot gaccho Bonobhante hodo. Bohut hoda hoi jeye de. Bodhi brikko na. Se agen do igun gire ode noi. Ikko gire dinei manuj ikko jan. Age sindi noyo jan manuj. Age jade dekko ni no jan je age, age noyo jan sindi. Se ikko gire dinei di, Buddho murti bujei dinei di sero hitte, nitto manuj jan sot. Age no jan manuj. Age sindi noyo jan manuj de. Se bot gaccho thik oi Buddho, se Buddho lab gocche se bot gajo bongso igun. Se gaj. Te ikko dole dale ghor tuline tule se hitte ikkunu manuj binyo jan de jan. Ei sob so. Ret din punyo so. Ei somokkori punyo pai de. Osongkho punyo odhikari obo somokkori. Se bodhi ekka. Hintu sen iye gora puribo senore. Ei sanskar guri dole dale mane sajede sajei dol gurine guri pujar bebosta guri dile, pujar sthan banei dile. Ei somokkori sei jan gorana hintu besi guri Sri Lankar bekar. Bot gajore dole dale lagene lage Buddho murti bojene guri puja gorana. Burma, Thailand ekka hom goron. Bej goronde siyan Sri Lanka bari goron. Sidu ide hamakkai Sri Lanka idu hono ekko orhot ba sommok sombuddho dhatu tha puribo iyanot. Dui, Buddho murti banene banei, dangor guri Buddho murti banene banei, sot tha puribo. Tin nombor olode bot gacchore dole dale gire dinedi pujar bebosta guri dinei, Buddho murti bojei dinedi pujar bebosta guri, ei tinen Buddho Te saririk dhatu sotto, uddesik sotto, poribhojosik sotto. Tinen tri sotto thele tara iyan mane bor poribaner moddhe gonyo oide nei, tara ekkan no thele no oibe tara. Hiyonganot tinen je tha puribo tokon tara. No, orohoto dhatu ba Buddho dhatu tha puribo ekkan. Dui, baniyen ekko bor Buddho murti tha puribo. Tin nombor, se Buddho den gojje, se bodhi brikkho ore gire dinei dole guri pujar bebosta guri dena, ba Buddho murti pojjonto pujar sthan guri dena. Ei tinen thele te tri sotto. Buddher saririk dhatu sotto, uddesik sotto, uddesik sotto olode ami Buddhor 32 prokar mohapurus lokkon, 80 prokar onubenjonore lokkonani banei banei Buddho murti banei, ete uddesik sotto. Buddhor je 32 prokar mohapurus lokkon elo, 80 prokar onubenjon elo, sinire bitti gurinei guri Buddho murti banan. Ei sibe uddesik sotto. Buddhor je mohapurus lokkon elo 32-an, onubenjon elo 80-an. Ei sinire lokko gurinei guri ei dede ai. Tarpore ei tri sotto thele tale Sri Lankan moddhe, poribanor moddhe gonyo goronde. Tinen jinis age na nei? Se mohapurus lokkonani olode Buddho pittan, Buddho pittan. Ama pittan soda ekka juri thai, ar boju haila doi. Buddho pittan olode blackboard-o dokke soman. Hono juri nei Buddho pittanot. Ei se ekka mohapurus lokkon. Buddhor paccho angulo moddhe ei serbo angul soman, ibe Buddho angul ekka badi obo. Ei se ekka mohapurus lokkon. Tar pore Buddhor thengo angulun, ser pajobo thengo angul Buddho angul loi song obakke. Buddho angul loi, ama angul do paccho paccho ki. Ta to soman obakke pajobo, ei mohapurus lokkon. Ta Buddho thengo padanot sujjo tebo, ej tebo, gora tebo, maj tebak. Tarpor sari ajjo sotto sinnobo tebo, ajjo samargo sinnobo tebo, ei se ekka mohapurus lokkon. Ta Buddhor thengo padagan ekka soman, ama idu moddhe hogi. Thengo padagan sode ekka hok na oi. Buddho siyen ekka soman, ei se ekka mohapurus lokkon. Ta Buddho edokke thiye thele, ai angulun, adubo gai gai dora jabode. Ami to hok oi pei, adubo doribatte. Buddho thiye thebo ni, thiye thene te edokke angulun gai gai adubo bajon de. Te amar do no bajon. Adubo to hok obo de amar de. Ta Buddho thiye thebo gai gai adubo angulun bajibo te lak pai de, gai gai lak pai de. Ha, hok no oye bade lak pai de Buddho. Ei se ekka mohapurus lokkon. Tar pore olode Buddhor daat 40 thebak, tole jami, tole puribo, ugurendi puribo. 40 tan, ei se ekka mohapurus lokkon. Sochorachor manjor 28, 29, 30, 31, 32, 33 tan de. Hub hom oi manjor to 36 daat tan. Buddhor 40 daat. Ei manjor daat thebakke hoibe, 28, 29, 30. Sedokke tan de ade, 31 tan de ade, 32 tan sedokke guri. Ei se daat Buddhor olode 40, tole ugure 40 thebakke. Ei sini hoide mohapurus lokkon. Tar pore Buddhor edokke guri ekkan sinno elo, mane botto jede de, edokke ekkan dag, dago dokke lagede. Ei se ekka mohapurus lokkon. Ei se tumi tokke abiskar oyede. Sonyo gune raja gune tokke don. Edokke ekkan sinno agede, edokke ei, edokke sinno. Degong ekkan dag no age, dago dokke no lage. Ei sen mone hoide tokke de dokke lagede. Ei sen ekkan mohapurus lokkon. Tar pore olode Buddho dehor rong, heyan sonar borno. Ei se ekka mohapurus lokkon. Te Buddhor ei adubo, ei adubo. Amar do indi arbo, indi pijendi mola petto. Buddho siyen olode thik dhano thuro dokke guri moddhe arbo sero hitte saj. Amar ibe ar noi, moddhe ibe pijendi obo saj amar. O, indi jede adubo te pijendi sajchan, mujungedi te arbo. Ekka je lagibo yo, sule udije. Te arbo te, Buddhor olode arbo song moddhe, sero hitte saj, no labetto. Ei je ekta mahapurush lokkon. Sini sudo sudo noi. Oi dan parami, sil parami, niskromo parami, progga parami, bijjo parami, khanti parami, sotto parami, moitri parami, upekka parami, poromatto parami punno gurinei peyede. Te senokke 32-an olode mahapurush lokkon de, 32 prokar. Onubenjon olode ui jeni, ado dakkani, ador moddhe hokkani dak thai. Te sini onubenjon. Buddhor golat ekko je dak didon, je golabot aina nei jeni, dak. Golat ekko dak. Ei sini to onubenjon. Ei Buddho sinno dak didon do. Ei sini onubenjon. Tar pore Buddhor angulun gorani dangor, madani sucheng sucheng. Ei sini otte mahapurush lokkon. Gora dangor, madani, mada ekka sucheng, angulun. Sini otte mahapurush lokkon. Ta onubenjonane guri guri han dangor. Sini onubenjon, de, hanani dangor se, mone hoi se han dangor se. Manujo hanani se, aro joto boro boro manujo nam hanani se. Birat dangor se, bor bor bigyani, bor bor rajnitibid, bujhoj? Bor bor darsonik, sigun hanani se, dangor dangor se. Sigun hanani mone hole se. Prithibi sobit seyo tumi, televisionot sobit seyo. Bor bor prithibir nam gora rajnitibid, bigyani, darsonik, sigun hanani dangor se, mone hole sini se. Ei se ekta onubenjon. Endokkori Buddho hotte 32 prokar mahapurush lokkon, 80 prokar onubenjon, ini sudo sudo noi, otit jonmo punyo probhabe sini oyegoi, tumiyo golle tomar obo. Oi je kissukkon age holung, sramon ole ini ini oye de, je palai tar obo dotte sini. Tara noi, o tara noi. Ei sini loi jonmo jonmantore suk lab goron, sini loi jonmo jonmantore punyon darai sini unnoti oi, sini briddhi oi. Punyoban no ole tara je hono habi di no pare de. Jen sroddheyo Bonobhante punyoban arahat hinei. Ei de silot pordi pani heyong ei de. Silot pordi pani heyong, orthat bor sil, hagol darai de sil sob por huniya nai, pani heye de orthat. Orthat emon jinis ekta idu kusongskar, Buddho dhormo sothik no janon, he, bibhinno miccha dristi kusongskar dugi dagai, ene Buddho dhormo hodon, ei senore dole dale bujei dinei sari ekko sota putine di, o silot por di pani heyong orthat, orthat por huniya nai, pani heye de sotto loi. Orthat miccha dristi kusongskar buje bajai, sigunore Buddho gyan sommok dristi banene banei pani heyongotte. Manuchunore sommok dristi banene banei ba ei siloban dharmik banene banei, Buddho sikka nine, adorsho nine, ta bujei dinedi silot por di pani heyong hoide. Orthat se Buddho dhormo sikkani dole punyoban male je no dhoron siyon. Punyoban sobdo ole no dhoron. Punyoban male je no dhoron. Hodo mane hot oi je no dhoron. Punyoban sobdo male je no dhoron manuj. Sodo no longon manuj. Je purona dori thande. Ui ago gojje ni de. Sine upadan oi. Kamo upadan, dristi upadan, silobrota upadan, atto upadan. Se purona dori thande manuj. Purona age oi jindi sin dori thande. Kamo upadan, dristi upadan, attobada upadan, abidya upadan de, ei sini dori thande, te upadan ani. Sohoje nai rong. Oi mahapurushune jon dhormo desona guribak, te sini ette ette rong. Eto sohoje nai rong. Te punyoban sotto lage. Punyoban sotto hole te sini bujon, bujine buji te senore, ei, te senore bicche jene je, oi sroddha utponno oi, progga utponno oi de. Sroddha ebong progga jon utponno guri don, te manuchchune se haman goron de. Te age Bonobhante abirbab no ode, manuchchune manon de hi? Sindi manon, guro manon, sagol manon, he, sugor manon, tar pore gora hi manon ede, edo manon ede, bhat manon, tigi nisu manon, pan manon, pan nahi mar, dud no nahi mar, manon de. Te ekko manjani judo oye, Bonobhante tar mane ekko olode songhodan manon, sramon manon, hajar batti manon, sibor manon, siyong manon, Tar pore Buddho murti manan, Buddho pujo gottim boi manan, ekku se jene photo diye ekku. Ekku olode Buddho murti dan gorim boi, ekkan songho dan gorim boi, ekkan bile hajar batte agem boi, ekkan sibor dan gorim boi, song manon, sromon manon, nana dhoronor manuchchani goda bodoli jeboi. Ago manuchchani judo. Age sedokke mana, kusongskar oye do. Ei je Bonobhante hode hode sini, sini poriborton oye jeboi. Er age hoision manuchchune je noi. Onek bhante hoision, onek dagi dagi hoision je noi. Oi Bonobhante tar punyo probhabe, tar shoktir karone sini te manuchchune grohon gojjon. Punyoban sotto lage. Punyoban sotto no ole je no elo manuchchune. Joto hode sat je noi. Punyoban sotto lagibo, te manuchchune idu ontorot duge ujede, ikku judo oye, manuj sani judo oye, ikku manuj sei. Hajar batti manan degede, roji hajar batti. Ikku nana dhoronor manaj goron. Te sini ikku te Buddhor sikka onusare oyede. Ago sini ui mittha dristi jukto elo, te sini degai. Ei mittha loi thai thai obbej oide ai, sinore hoide upadan. Dristi upadan hoide sinore. Sinore hoide dristi upadan. Sini noi rom de. Dori than de. Sini de. Te sini Bonobhante hode hode sini ette guri ecchon. Ei sini hoide sroddha progga jagei dede. Bonobhante sroddha progga jagei dinei manuchchuno idu gyan udoy oinei oi, ikkunu sothik Buddho sikkan chorcha gotton, tobe ekku ekkan somossa idu ama idu. Orthonoitik somossa ekku ama idu. Orthonoitik somossan do, senotte hodokkani ekku bujileyo, hodokkani jinis siyenore ogrosor obode badagrosto oye, orthonoitik somossa do. Sikkani Bonobhante jini sikke de Thailand, Sri Lanka, Burma se jate sikke. Bonobhante jini Buddho bodhgiri goron se dokke sikke di je Bonobhante de. Idu ekku matro somossa de, orthonoitik somossa harone sen jenore rup de de somossa himmi hadon dekko. Hintu Bonobhante sikke jini je bekkan Buddhor amolo sikke, Buddho bodhgiri ami jini hoi, sidugor dokke guri ekku bortomane idu palon acharon guribatte sadon. Hintu ikku orthonoitik somossar harone sen bojei no etton de. Ene guri asole oi Buddhor prokrito sikkanire, adorsonire, ei dharon gurinei, palon gurinei guri, ihokal porokal mongol ok, hoide de. Te do hoyong tomare hi pujo lobar age hoiso. Sa hoiso de, hattun hi pujo lobar age. Accha, te aru na. Visakha jormo jormantor te mile hobai di. Te hoide mui mile dung. Hono ekkan dan gotte mui mile dung. Mui sunna ekkona. Bhikkhu sramon lak pene seba guribattung. Jormo jormantore dole dung. Sompot saliye dung ode de. Te prarthona gore de. He, te prarthona gore de sini olode Dhanaboti, Rupaboti, Sroddhaboti, Proggaboti, Silaboti edung ta magede. Ta morot ono ja, jonmo jonmantore sidu paide te. Dhanaboti mane jonmo jonmantore dhanoban odungoi. Silaboti mane jonmo jonmantore sil pale attung. Rupaboti mane dol edungoi, sul dek, nage, tang, godana dol edungoi. At, teng, nage goda dol edung. Goda ongo pottongo dol edungoi. Eto Rupaboti. Proggaboti jonmo jonmantor proggaban edung, mane pap punyo sindunggoi, sroddha osroddha sindung, te gyan ogyan sindunggoi, porokal ihokal porokal hare sindung, onitto dukkho anatta sindunggoi, ei je proggaboti prarthona gorede de. Sroddhaboti, Buddhor proti sroddha edunggoi, Sroddhaboti, Silaboti, Rupaboti, Dhanaboti, Proggaboti edunggoi de. Te tobar jonmo jonmantore ei mile. Tui hotte hi pabon hole? Mile. Mile noi. Bana milettun manuj ijebe bana Sommok Sombuddho ekkan eno pare mile de holoi. Chakraborti raja ekko eno pare. Indro raja ekko noi. Aro ekko hotte oi Brahmo logot mile nei. One protita mile ole orhot oi pare mile, bekkani oi pare hotte. Te jodi tui jodi hocche morot hocche oi, hono ekkan dan dede sorat prarthona guri, mui ei punyo dara morot eng pa. Benne bille bondona gotte hoi prarthona guribe de, ei punyo dara bondona gollung, Buddhore soron gollung, ei punyo dara mui jate jonmo jonmantore morot eng. Tattun jodi hamakkai ebar mone hoi de, mui je sil palang, Ponchosil, se Ponchosilor probhabe mui jate morot edunggoi. Tar pore song dede, je hono punyo ham gotte, hono ekkan ekjonore upokar gotte solat, tobe to morot edunggoi. Buddho hintu tai sen no thoi. Buddho se ede hono ekkan dan guribatte jeinei je hono punyo otte ta hoide mui ei punyo dara Buddho obattun oi di. Honna ama Buddho sotto. Je hono punyo, sil palok, bhabona gorok, dan dok, manjore ekkan upohar gorok. Te hintu hono ekkan upohar gurinei guri se binimoye more mui tattun pem se aja no gore. Te gorede ei je mui tare upohar gollung, ei upoharor dara mui sommok sombuddho obattun goi. Te bile mui tattun aro pem, more ekdin sahajjo guribo, more bipodot uddo te sen se aja te hono ekkan tengayo udon no de, ba sahajjo no gore, buddhiyo no de. Joto kichu buddhi dok, tenga dok, udot dok, ba sahajjo gorok, dan gorok, te prarthona gorede, mui ei punyor darai sommok sombuddho odung goi. Te ama bodhisattva de, te sen prarthona. Je hono ekkan punyo ortho solat, te mone mone prarthona gorede, ei punyor darai mui edokke odung goi. Ekko hiyo jone judi mile obat, morot obatte sai, sen ta bisoy de. Mile ole batte batte diyen duk hoide matto, bujjo de. Ek ode sontan sokotte ekkan, ar sotini lak pele diyen duk. Uni je, uni te otta prarthona gorede, sroddhaboti, siloboti, dhonoboti, rupoboti, proggaboti otung tui saga. Oi ya, totto tintu pura no aile prarthona gorede, jen se edon se goribo di ai. Aro hi oi? Hatto hi bar age ho?